Un tamm tañvaat, un tañvaat dezhañ. Peogwir me zo o kaozeal diwar-benn ar roc'h ar Laz aze, me a da gontañ dezhañ ur gontadenn. Ur gontadenn hag a zo gwir penn-da-benn. Nemet marteze ur ger bet aoze vo gwelet. Me a da gontañ dezhañ istor Perig Skouarn. Ya, an diarez istor Perig Skouarn, ya, mechañs. Perig Skouarn, hezh a oa ur kañfard deus, deus Longitier, ya. Hag paour, paour-razh e oa, ne oa ket arc'hant tamm ebet hag emichañs evel kalz a kañfarded yaouank defa c'hoant da bezañ pinvidik, pinvidik evit evit prenañ treo gwiskamanchoù deus ar c'herañ, evit ober kañfard dirak ar merc'hed evit emichañs quoi. Hag e foa klevet, foa klevet penaos pep kant vloaz, pep kant vloaz a oa benn noz, noz ar Pentekost, etre ar Sul-Wenn hag al Lun-Wenn, evel lâret alies, en e digore, digore un toull bras dindan ar roc'h, dindan roc'h c'hlas amañ, hag eno a oa koachet, a oa kuzhet teñzor Lexobi. Oh ma Doue, ma, ma, ma vije moaien di kaout an teñzor-se, me vije pinvidik hag me me vije roue, pe vel ur roue, quoi, pe vel un impalaer. Hag met penaos an toull-se ne zigore nemet da hanternoz. Hag an toull a zigore pa oa an taol kentañ deus hanternoz o seniñ en iliz Lomitiel, hag goude a oa serr, en em serre, pa oa an daouzekvet taol an hanternoz o seniñ. Ne oa ket kalz amzer da mont da gerc'hat an teñzor. Hag muioc'h evit an teñzor a oa ivez penaos ur gwialenn, ur wialenn, un tamm, un tamm bas, un tamm bas, un baguette, wialenn, hein, wialenn, ya, ya, baguette, well, pa kelvez. Hag ar wialenn-se a oa penaos gant ar wialenn-se a oa tu da, da, da transformiñ, evel ar wialenn hud, baguette magique a oa, quoi, kalz a galloud, ar wialenn-se a roe kalz, a roe kalz a galloud d'an dud. Hag neuze, Perig Skouarn a oa aet da vale dirak ar mor bras aze, hag dong, o taol kentañ, digor a oa an toull, hag oa aet e-barzh, hag da gentañ a oa un doare sal aze, ur sal, ur sal vras, gant trev arc'hant e-barzh, arc'hant, chadennoù arc'hant hag bravigoù arc'hant, tout trev graet gant arc'hant. Daon eil taol hag ur sal all a oa digoret. Hag aze a oa treo, treo aour, bravigoù aour, pezhioù aour, tout un treo oa hag n'ouze ket bet gwer, ya, gwer, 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 gwer aour, boutailhoù aour, tout a oa aour. Daon trede taol, oh, ur sal all. Hag ur sal all a oa perlez. Oh, perlez hag diamanchoù. Oh, treo, treo a briz, treo, treo, treo kenedus. Ha goude, pevar taol, daou, ur sal all c'hoazh. Hag er sal, er sal-se a oa ur wialenn koad kelvez. Met ivez a oa merc'hed, met merc'hed, merc'hed, ya, vel amañ quoi, merc'hed brav, merc'hed, ah, merc'hed, ya, merc'hed brav, brav, chic, koant. Ne oan ket en noazh met kazimant. Kazimant, ne oa ket nemet un tamm penaos vel ar se, ya, un tamm lien, lien tano aze. Ya, ne oa ket gwelet etre, etre lien-se, met divinet e oa. Pañ, pañ, hag ur periskouarn. Oh, a chome aze, a oa, oh, i c'halon dezhañ a oa reet blom, blom, blom evel-se. Dan, dan, dekvet taol, dan, unnekvet, dan, daouzekvet, Tout an norjoù oant serret a-drekañ hag tout ar merc'hed-se a oant deuet da vezañ penaos delwennoù, statuoù kwa, delwennoù, delwennoù ya. Hag ur paourkaezh Perig a oa chomet aze hag sur a-walc'h marteze emañ emañ aboe. Ya, met ma peus ma peus c'hoant, ma peus c'hoant, non n'on ket sur ma e vo ar Pentekost a zeu, met bep bep Pentekost ma peus c'hoant e vefe ret dec'h mont da da c'hortoz ma ma vez ar blaz ar bloavezh ar bloavezh dereat, ar bloavezh pa pa vez pa pa vo digoret an norjoù. Marteze c'hwi a kavo relego ar paourkaezh ar paourkaezh skouarn e-barzh. Merci dit.